Komið sæl. Í þessu vídeói ætlum við að fara yfir það hvernig þú býður nýjum skjólstæðingi inn í Köru. Einfaldasta leiðin til að gera það að smella bara á dagatalið og þar kemur henni upp sérfræðingurinn og skjólstæðingur og þú velur skjólstæðingalistanum eða skráir nýjan skjólstæðing hér. Þá setur du inn netfang skjólstæðingsins og býður honum inn í kerfið. Hann fær þá tölvupóst þar sem hann þarf að staðfesta aðganginn. Þá hann kominn hérna á listan hjá mér og ég vel hann. Bóka svo tíma með því að velja þjónustulið, hvenær tíminn hefst og hvenær hann líkur og bóka tíma. Og þegar ég bóka tíman að þá fær skjólstæðingurinn tölvupóst tímasetninguna. Nú þegar að það kemur að tímanum að þá smelli ég bara einfaldlega á tíman og fara í tíma.